ten kaw nna e, lai wa sai bat hta e, n nga mat ai sarama lazum hkawn num a myit dum akyu hpyi ai wunli hpe e, hpang wa lu na matu, ndai yawng shara la let, sin hten chyang mu ga. Program mung anhte yawng garan da na ga ai, yawng du na sai ngu ga re. Shawng ningnan e, hpung hpaw chyum ga langai hpe di na re, ndai program kaw ka da ai hte maren, Shingran Laika daw ba 14, daw ji 13. Shaloi ya kaw nna dai Madu hta si wa ai ni gaw a lu ma ai, ngu nna ka da u, nga ai nsen gaw sumsing lamu de na ngai na nngai. Dai Wenyi mung rai sa, shanhte a amu bungli a akyu gaw shanhte kaw hkan nang nga ai majaw, tinang a magam bungli hta na shanhte ban sa ai hkrum u ga, nga ai. Anhte dai myit dum akyu hpyi hpawng, chyeju shakawn hpawng hpe e, Karai Kasang a ga hta e akyu hpyi a ga. Anhte shinggyim masha ni hpe hpan da nna, asak sumri sumgam jaw ya ai hpan da Madu Wa, Karai Kasang Wa e, dai na de, kalang mi bai nang Wa a man hta e akyu hpyi daw jau sit shang lu na, hkying ten hkawhkang lu la ga majaw chyeju dum shakawn ai. Wa Karai Kasang Wa e, ndai hpung lamang gaw, lai wa sai bat hta e, nang Madu a hpyen hta e yup pyaw mat wa sai sarama lazum hkawn num hpe e, myit dum ai hte e, dai ni ndai Japan kaw e, anhte hte rau sha rai nga ai, nang Madu a hkumhkrang rai nga ai, KCC nawku hpung a hpung masha, dum nta masha ni rai nga ai, Salang Labang Robert Bok Naw hte jan dum nta masha ni, Salang Labang David Tulung hte jan dum nta masha ni, Salang Labang Tula hte jan dum nta masha ni a chyinghkai kanu kamoi hte, dai ni anhte a jinghku nyu kani kamoi rai nga ai hpe e, myit dum ai hte e, Madu e, nang Wa a chyeju hpe e dum shakawn let, dai ni anhte a sarama lazum hkawn num a sak hkrung lam ni hpe e bai myit dum sumru let, nang Madu hpe e chyeju dum shakawn ai hte e, daw jau sit shang ai hpung lamang rai nga ai. Wa Karai Kasang Wa e, ndai hpung lamang hpang ai kaw na ngut ai du hkra, nang Madu rau rai nga ya rit. Dai ni anhte a sarama lazum hkawn num kaw nna hti gam da ai ndai, anhte dum nta masha ni, jinghku jingyu ni yawng a ntsa mung, ndai hpawng a marang e, nang Wa Karai Kasang kaw nna shalan shaban ai Wenyi chyeju nna la u ga, Wa Karai Kasang a chyeju tawn da nga ya rit. Wa e, ndai hpawng hta e, nang Wa mungga hku nna e, anhte hpe e shalan shaban mungga shalen ya na, asak sumri sumgam mungga shalen ya na rai nga ai shara ntsa hta mung, nang Wa hte pra Wenyi hkungdaw atsam u hpru da nga ya ga, nang Wa hta e akyu hpyi htinglen ya na rai nga ai sarama ntsa hta mung, Wa Karai Kasang na hte pra Wenyi hkungdaw nten nga ya rit. Labau hku nna e hti sumling let, sarama galaw sa wa sak hkrung lam ni hpe e bai myit dum sumru let, shagrau ai laika hti ya na, anhte a shayi sha ntsa hta mung, Wa Karai Kasang Wa e, shi a masin hkarawng mahkra ntsa hta mung chyeju hkam da nga ya rit. Dai ni, Madu a nu a, anhte a ji, anhte a kanu kamoi a chyeju hpe dum shakawn ai hku nna, mahkawn hku nna shang lawm na rai nga ai shayi sha ni, ramma ni yawng a ntsa hta mung, Wa Karai Kasang Wa na hte pra Wenyi hkru hkru da ai hte e, shanhte shakawn ai mahkawn ni, shanhte shagrau ai mahkawn ni mahkra ntsa hta nang Madu rau rai nga ya rit. Hta n-ga, anhte hpe e hpang sumkyu pyi shaman ya na rai nga ai shara ntsa hta mung, chyeju tawn da nga ya rit. Dai ni ndai kaw sa htum sa lawm nga ai anhte hpung masha ni, jinghku jingyu ni yawng a ntsa hta mung, Madu kaw nna, Wenyi n-gun gaw atsam, shalan shaban chyeju ningnan n-gun gaw atsam ningnan lang nawku hpawng hte rai u ga, ngu nna, dai nawku hpawng hpe e Madu a lata hta hpyi ai ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte shawa masha yawng hku nna e, shakawn mahkawn 17, anhte ndai program kaw sha chye shakap da hku re, shakawn mahkawn hkum 17, Karai Kasang woi la na, anhte yawng. Ya sha ai, shi labang hpang sang kaw nna e, tinang htinggen e. Ngai tsawra hkungga ai, nye a kanu bawk a labau ginshi kadun hte, shi hpe shagrau sha-a ai laika hpe hti na nngai. Shanglawt Lazum Hpawm Lum asak 77 ning a labau ginshi kadun. Shanglawt Lazum Hpawm Lum gaw, 1938 ning, September shata 28 ya shani hta, Kawa Lazum Naw Nawng, Hpung Up Usa, Hpung Tau Usa, Taw Up Kaba hte kanu Maran Htu Tawng yan kaw nna, Manmaw mare hta shangai chyinghkai wa ai kasha shingtai rai nga ai. Kaji dwi Lazum Nji Krawng gaw shanhte a buga e American Hkristan hkalup sasana hpe shawng nnan hkap la ai wa re ai majaw, American Lazum Nji Krawng ngu nna mying hkawt lu ai wa rai nga ai. Dai majaw, dai dinghku na yu hkrat wa ai kashu kasha ni gaw, American Lazum ni ngu nna amying shingteng lu ma ai. Shi gaw Manmaw Robert jawng kaw hpaji sharin la ngut ai hpang, lahta sam mung Namhpaka mare kaw nga ai Duwa Labang Naw Tawng hte Hkristan dinghku de let Namhpaka mare kaw nga lai wa sai. Dinghku de ngut ai hpang, Sam Mung Ginwang Chyu Kawk Bang Sai mare hte Namhpaka mare ni hta jawng sharama hku nna asuya magam gun lai wa sai. Ningrum ningtau Duwa Labang Naw Tawng n nga mat ai kaw nna, kasha ni hpe woi let, kanu kawa ni a buga rai nga ai Manmaw mare de bai wa nna, kasha 10 hpe bau kaba ya sai kanu rai nga ai. Ru yak jam jau lam gade hkrum ai rai tim, Karai Kasang kaw akyu hpyi n-gun la let, ma ni hpe hpaji sharin ya ai hte, bau kaba ya wa sai rai nga ai. Karai Kasang a shaman chyeju kawp e kasha kashu ni law law hpe hkam la lu wa sai. Kasha 10, kashu 10, shu mashi langai a kanu kawoi rai nga ai. Matut nna, tsawra ai hkungga ai nbawk hpe shagrau sha-a ai laika hpe matut nna hti na nngai. Tsawra ai chyeju Madu chyinghkai nu hpe chyeju dum hkungga shagrau ai laika. 119 lang na Shakawn Kungdawn kaji 15. Joi pra ai ni a si mat wa ai gaw Yehowa a man e hku la nga ai. Madu Yesu a lahpyen shanip kata e, 2014 ning December praw 7 laban ya jahpawt hkying 2 ten hta yup pyaw hkring sa wun doi mat wa sai. An nau ni yawng a tsawra hkungga ai chyeju Madu, anu, sara num Lazum Hkawn Lum hpe hpang jahtum chyeju dum masat masa hkungga lara arawng la let shagrau sha-a dat ga ai. An nau ni yawng hte hpe an nau ni ma kaji ten hta n nga mat wa sai, awa a malai hte hpawn, mungkan jawng hpaji, htunghking hpaji, uphkang hpareng hpaji ni hpe lam madun sharin achyin ya ai hte, Hkristan makam masham lam amu lamang bungli hpareng chye ra ai lam, kahpu kanau myit hkrum zinlum let nga chye ra ai lam, kanawn mazum lam, myit galu kaba chye ra ai lam, amyu sha lam hte kaga lam amyu myu hpe n htum n hka daw hpum shingnang n-gun kaba langji tai let, woi awn zinlum sharin achyin pawn ba lakawn lam madun lai mat wa sai. Chyeju Madu nu n nga mat ai majaw, an nau ni a dum nta masha ni hte makyin jinghku ni yawng maroi nni myit ru yawn hkyen hkrum shajang nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang kaw na shadaw shangang shalan shabran ai mungga chyeju ni hpe hkam la shajang lu ga ai hte, hta sha n-ga, manu byet n dang lu ai nu hpe jaw ya ai Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe n-gup hte tsun n ma, lata layung daw hti n hkra, n dang tsun hkra, awlaw kabu shagrau nga ga ai law. Grau nna, anhte a tsawra ai nu gaw lai mat wa sai ten ni hta, Karai Kasang a mungdan a matu, nawku hpung a magam bungli ni hta dang lu ai made, shang lawm madi shadaw, ap nawng gun hpai lai wa sai lam mu lu ai majaw, anhte dum nta masha ni a malai, Karai Kasang a magam bungli, sasana lam hta lam woi ningshawng byin tai wa sai majaw, nachying kabu chyeju dum shagrau u ga ai. Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ga ai. Dai ni anhte a kanu hpe malap n lu chyeju dum shagrau nga ga ai. Dai ni anhte dum nta masha ni yawng gaw, chyeju madu nu hpe kasi yu la, kanan hkan nang dik shatup lu ga yang gaw, nu a chyeju ni hpe daw chyen mi hku nna sha pyi htang lu ai hte, Karai Kasang a magam bungli lam, amyu sha ni a lam, tinang kun dinghku rawt jat galu kaba lam ni hta grau nna rawt jat galu kaba awng dang wa na re ngu myit dum lu nga ga ai. Karai Kasang Yesu Hkristu a lata hta ngwipyaw simsa ai hte yup hkring sa la nu yaw, chyeju kaba sai yaw nu, ngu hpang jahtum chyeju dum hkungga shagrau arawng la let akyu hpyi shakram dat ga ai, nu hpe tsawra ai nu a kashu kasha ni, chyeju kaba sai. Ndai hkying hta gaw nu hpe matut nna gaw, anhte Sara a ginhpra hkara hku nna e, anhte nang nga ai dum nta masha ni hte a matu hte e, buga nga hte nga nga ai jinghku jingyu ni yawng a matu mung, salang shabran ai, myit dum akyu hpyi ya na chying de re ai hku re. Anhte akyu hpyi ga. Asak daju hpan da Madu Karai Kasang anhte a Wa e, Karai Kasang Wa e, dai ni dai na ndai ahkying aten hta e, ndai nawku htingnu hta e, anhte rau sha Madu Wa kaw e sit shang let, Madu Wa kaw e myit n-gun gaw atsam rai hpyi nem ai, shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu na matu, Madu Wa man de sit shang ai, nawku daw jau ai hpawng hpe e galaw lu na ahkaw ahkang ahkying aten hpe Madu Wa nang jaw ya ndai majaw, Wa a chyeju hpe shakawn ga ai law. Wa Karai Kasang e, lai wa sai December shata praw 7 ya jahpawt, Myen mung aten 2000 chyen kaw e, anhte a grai tsawra hkungga ai, anhte a kanu kawoi dwi rai nga ai, Sarama Lazum Hkawn Lum a asak wenyi hpe Madu Wa nang woi la sai. Anhte kanu kawoi dwi Madu Wa kaw ip yaw mat wa sai hte e, dai ni shi ngam kau da ai shi a kanu dum nta masha ni, ndai Japan mung nan kaw nga nga ai dum nta masha kashu kasha ni hte rau sha anhte KCPC nawku hpung masha ni, jinghku jingyu ni, makyin jingyu ni, manaw manang ni rau sha Madu Wa man de e n-gun lagaw atsam rai hpyi nem ai myit dum akyu hpyi hpawng hpe anhte galaw lu ai Wa a chyeju hpe shakawn ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a tsawra ai, hkungga ai, anhte kanu kawoi dwi hpe e, dinghta ga ntsa hta e, Madu gaw asak 77 ning du hkra nga pra lu na ahkaw ahkang hpe Madu Wa nang jaw ya hte e, kabu gara hte pyaw ai n nga, yak hkak ai n nga, kaning re ahkying aten hta rai timung, Madu hta manoi manat na, anhte kanu kawoi dwi dinghta ga kaw nga pra ahkying aten hta e, lam shagu hpe magam ning hpe gun hpai let shi lai wa sai law. Dai ni Madu gaw shi hpe ahkying aten du sai hte maren, Madu Wa a lip hpyen shingma de Madu Wa nang shi hpe shaga la sai re. Chyeju Madu Karai Kasang Wa, dinghta ga kaw e nga nga ahkying aten hta e, mayaw dingaw munggaw de rai na, anhte a tsawra hkungga ai du wa labang, naw tawng hte e ndai sa na dinghku de rai na, kashu kasha matu mara ni hpe mung shangai shaprat lu na ahkaw ahkang chyeju hpe Madu Wa nang jaw ya hte e, dai ni anhte kanu kawoi dwi hku na shi ngam kau da ai kashu kasha, ma ni, kasha ni marai 10, kashu ni marai 10, shu mashi langai hpe e shi hkawng kau da sai re. Wa e, dai hta ya nkau mi Myen mung dum nta buga de nga ai zawn, ya ndai Japan mungdan kaw mung, Wa Karai Kasang e, Madu a tsawra ai shadang sha kaba, anhte tsawra hkungga ai salang labang Robert hte e shi a nru ndau, matut na salang labang David Tulung hte shi a nru ndau jan, matut na e salang labang Yola hte shi a nru ndau jan, shan nau ni, shan nam ni, Wa Karai Kasang e, ndai tsun nna e, ndai mungdan kaw shanu shabyi let e, tinang a kanbau magam bungli hpe galaw hku hpe sharin shada nga ahkying aten hta e, myit mada chyinghkai kanu, Madu Wa kaw ip yaw mat wa majaw ja ja, myit ru yawn hkyen ai yawn hkyen madai hpe hkungga lai wa sai law. Wa Karai Kasang e, rai timung, hkying ten shagu hta anhte hpe tsawra n jin ai, bawsi makawp maga n jin ai asak madu Wa, shalan shabran ai chyeju hpe jaw ya marang e, hkam jan lu ai ahkaw ahkang hpe hkam la lu ga majaw Wa chyeju hpe shakawn ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte kanu kawoi dwi shi hku na e, asak naw hkrung nga ahkying aten hta e, kashu kasha matu mara ni hpe e, lam law law hpe shi sharin achyin lai wa sai, kasi kaja madun lai wa sai. Dai ni kashu kasha ni hku nna e, kanu kawoi dwi hpe, kanu kamoi hpe e, chyeju dum ai hku nna e, chyeju dum ga ni hku na mung shanhte shakawn nga ma ai. Wa Karai Kasang e, kashu kasha ni a shakawn shagrau ai ga hpe mung, anhte kanu kawoi dwi kaja wa nan hta na lu sa na ring ngu hpe mung, anhte ja ja kam hpa nga ga ai. Dai ni ngam nga ai kashu kasha ni hku nna e, shanhte hku nna e, kanu kawoi dwi a kasi ningli hpe e, shanhte matut nna e, hkan nang hkan sa mat wa na, nga na shanhte ga sadi jaw ai hte maren, tatut shanhte hkan nang hkan sa lu mu ga. Wa Karai Kasang e, dai ni kanu kawa ni a chyeju ngu ai hpe htang n ma nga ai hpe mung, yawng hkra myit dum nga ga ai hte maren, dai ni ngam nga ai kashu kasha ni hku nna e, daw chyen ni hku na sha pyi naw gaw, anhte kanu kawoi dwi shi htawng kau da ai, shi madun kau da ai, kasi ning ni hpe hkan ai a marang e, kanu kawa a chyeju hpe htang ai lam re ngu hpe hkam la ai hte maren, matut na galaw sa wa lu na a hkaw hkang chyeju jaw bang ya rit. Kashu kasha ni langai hkrai a matut na shagu shaja sa wa lam mahkra ntsa shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, anhte kanu kawa hte shi asak naw hkrung nga ahkying aten hta e, machyi makaw hkrum ai ahkying aten hta e, lam myu myu hku na e gawn lajang ai, myi hte bai hku na gawn lajang ai, gun hku dum dam sha kashu kasha ni a ntsa, matut na Wa Karai Kasang e, sa du gawn katsan ai, akyu hpyi ya ai, hpung sha kaji kaba, magam gun sara ni hta shang ga na, machyi makaw hkrum ai ahkying aten hta e gawn lajang ya ai, tsi lu tsi sha mahkra hpe galaw ya nga ai, gawn lajang ya nga ai, sarawun sarama ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang e, nye tsan ai hkan e nga ai jinghku jingyi mahkra n-gun jaw ai, akyu hpyi ai, lam myu myu hku na karum shingtau la ni hpe mung myit dum nga ga ai law, Wa yawng a ntsa wa kaw na ngwi pyaw simsa ai chyeju hpe jaw bang da ya rit. Dai ni kun hku dum dam sha kashu kasha ni hku na mung, chyinghkai kanu hpe grai chyeju dum let e, Wa Karai Kasang e, Madu a man de sa shang nga ma ai hte maren, kun hku dum dam sha kashu kasha ni a chyeju dum ai myit masin hkungga hpe mung nang hkap la na shaman ya rit. Shi ngam kau da ai Wa Karai Kasang e, kashu kasha ni dinghku hte hkrai rai sai hte maren, nkau mi kashu kasha hte ndai zawn na e, galu kaba sa wa ai, Wa e, chyeju wa la sai law, dinghku shagu a ntsa shaman ya rit. Kashu ni marai shi rai nga ma ai, ndai kashu ni langai hkrai matut na, galu kaba sa wa lam mahkra ntsa, Madu wa shaman ya rit, bau sin makawp maga ya nga rit. Wa e, shu mashi langai rai sai, ndai shu mashi ma ntsa mung, ning ni grau na kungse galu kaba lu ga, Wa e, ya man mau dum nta buga de nga nga ai, kun hku dum nta masha ni hte e, makyin jahku ni yawng a ntsa mung nang shaman ya rit. Dai ni ndai gaw myit dum kyu hpyi hpawng galaw a marang e shanhte hku na myit dum nga na ma ai, shanhte ntsa ngwi pyaw kabu gara simsa ai chyeju jaw bang da ya rit. Dai ni anhte ndai sha gaw rau sha rai nga ai, shi a kasha ni kanau ni rai nga ai, anhte Salang Robert, Salang David Tulum, Salang Yola, hte shanhte dinghku ni yawng a ntsa mung, shan nau ni a matut na shawng lam hta e, kanu a matsun maroi ga hte maren myit hkrum mang rum ai hte e, nang shoi nang sha n nga ai sha grau na kahkying gumdin ai hte e, matut na rawt jat galu kaba sa wa lu mu ga, shanhte kun hku shagu hpe Madu wa kaw na nhpaw n ya chyeju jaw bang da ya rit. Kanu asak naw hkrung nga ahkying aten hta tsun sharin chyin ai lam ni, tsun shaga lam ni, bau maka lam ni hpe myit dum nna, kanu a shaman ga law law mung shanhte hkam la lu na sai law. Dai shaman ga ni mung diktuk wa ai hte e, matut na shanhte a shawng lam hta grau nna, mai kaja lam ni hpe grau nna woi awn lu mu ga, grau nna shapring shatai lu mu ga, shaman ya rit. Langai hkrai a myit mang yaw shada galaw lam mahkra ntsa shaman ya rit. Ya dai ni ndai jahpan gaw e, jinghku jingyu ni mung law law rai nga ai, dai hta e, anhte a kanau kasha rai nga ai, Labang Htang San a ntsa mung nang shaman ya rit. Ndai shi sha mung grau nna, tinang a kanu tung hpe e tsawra ai hte e shagrau sha-a ai, Wa Karai Kasang e, ndai shi sha matut na shawng lam myit mang yaw shada lam mahkra ntsa shaman ya rit. Lawu lahta, lazum ni yawng a ntsa rai timung, Wa kaw na mada mara chyeju ngwi pyaw kabu gara chyeju jaw bang da ya nga rit law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ndai shara gaw e rau sha rai na e, anhte kanu kawoi dwi hpe e anhte myit dum ai, kyu hpyi n-gun atsam jawm la ai, chyeju shakawn hpawng hta e, kun hku dum nta masha ni saw shaga dat ai shaloi yawng hkra gaw tsawra myit majing hte e sa du bawk lawm nga ai, hpung shawa masha makyin jinghku yawng a ntsa, yawng a nawng jau ai shagu hkungga hpe Wa nang hkap la na shaman ya rit. Kabu gara ni hte rau kabu gara nga mu, yawng hkye madai hte yawng yawng hkye madai nga mu, Wa nang mungga nga ai hte maren, dai ni anhte kaning re ai ahkying aten hta rai timung, Madu hta rau sha kahkying gumdin let anhte rau sha n-gun atsam jawm la ai lam hta e, Madu a chyeju lawm ya rit law. Wa e, matut na ndai lamang mahkra ntsa, Wa nang shaman ya rit. Madu a matsun maroi mungga de mung anhte n-gun atsam jawm hkam la na ga ai. Ndai matsun maroi mungga hpe htawn tsun na majaw, shangun nchyang mayam n-gup n-gau hpe Wa jai lang ya rit. Anhte langai hkrai a ntsa timung, kun hku dum nta masha ni hte hkam la ni yawng a ntsa, myit n-gun lagaw atsam rai nnan hkam la lu u ga. Wa Karai Kasang e, dai ni woi awn ai lam mahkra ntsa shaman ya rit. Dai hta shang ga na, dai ni na nawku daw jau hpawng byin ta wung ta wa lu hkra, shingdu na lam yu myu na hkrum shingtau ya nga ai jinghku jingyu ni, shadu kajawng ai hku na mung, Wa Karai Kasang e, mawn sumri ai hku na mung, hkrung ai hkungga nawng jau ai hku na mung, kyu hpyi ya ai hku na mung, n-gun jaw ga tsun ai hku na mung, lam shagu hku na e, hkrum shingtau ya nga ai, mahkawn mangoi hku na, madum sumri hku na, lam yu myu hku na shang lawm ai ni yawng a ntsa, Wa kaw na mada mara chyeju jaw bang da ya nga rit. Dai ni ndai ahkying aten kaw nna e, anhte kanu kawoi dwi ngam kau da ai, kun hku dum nta masha kashu kasha matu mara mahkra matut na grau grau na, gumja gumhpraw galu kaba sa wa lu u ga. ngwipyaw kabu gara lam hte matut na shanhte hkawm sa wa lu mu ga, hpyi ai lam hta n ging n dan n hkum n tsup ga ai, anhte ra sharawng ai lam hpe chyu sha anhte chyi byi chyi tsun ga ai, anhte a n hpyi n pawt ai lam mahkra hpe jahkum tsup ya lu ai, anhte hpe hkye hkrang la matu Yesu Hkristu mying san gang let akyu ra jawm hpyi ga yang, tsawra matsan dum ai hte madat mara hkap la na shaman ya rit, tsaw dik htum ai atsawm Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Matut nna, ramma ni kaw nna e, nan jahpran ai, hkawn shakawn ai hte e, hkum hpyi hpawng lamang hpe matut nna sa wa ga. Hte ramma ni kaga hkyen da. Hte ramma ni kaga hkyen da. Anhte program kaw gaw ga da ga ai rai timung, ramma ni kaw nna e kaga shaman shakeng ai lam nga ai re hpe e chye lu ai majaw gaw, ndai ten hta e anhte a sara Reverend Hkang Da Hprang Ja kaw nna e, salang shapran ai Karai Kasang a mungga hpe e shaleng ya na matu, ndai ten hpe a hku re. Dai ni, anhte yawng a man e, dai gaw i, sumla hte rai timung na, grai tsawm htap ai, anhte a kanu kawoi, anhte a kanu, anhte a kamoi a sumla hpe anhte mu lu na hku re ai. Anhte shi hpe nkau mi, anhte hkrum na re i, nkau mi ma n masing ai lam mung nga na re. Ni ning hkan e shi ndai Japan ga de e kasha kanam ni nga ai shara de e du sa rai di jang na, ndai nawku htingnu kata kaw ma du shachyen sai hku re. Dai ten hta na shi a amawn asam hte ya dai ni anhte ndai sumla kaw mu lu ai gaw grai shai ai lam anhte mu lu na hku rai nga. Rai timung, kanu ni a tsawra myit, kanu ni a shingni gaw tut e tsawm nga ai nga hte maren, anhte myit kashu kasha ni hku nna kanu hpe shakawn shagrau ai ga ni hpe mung anhte na lu sai hku rai nga ai. Ya dai ni anhte ma, anhte kanu kawoi hpe e, anhte myit dum ai, ya i shingran pra pra rai di jang na mu lu ai. Shi ndai Japan ga kaw du ai ten hta shi wheelchair hte rai di jang na hkawm ai ten hta de shing, yu yang shi kaw nawng kam jawn ai baw gaw rai nga ai, shi hkawm yu i, rai tim shi ba, ba re. Rai di jang na shi dai ten hta ma grai shi a nsam hpe yu ai ten hta grai pyaw ai lam rai nga, shi i, kasha kanam ni hte rai di jang na lu hkawm sa lu ai ma Karai Kasang a chyeju nan rai nga, asak prat kaba timung, ndai Japan mungdan de e du lu ai mu Karai Kasang a chyeju nan rai nga re. Anhte kanu kawoi hpe e hkrum ai shaga ai ten hta, ngai mu namhpak ga ru rat rai nga ai. Timung, anhte a kanu kawoi hpe ndai Japan mungdan kaw du jang she atsawm sha i masha hkum de dai hku hkrum shaga lu ai hku rai nga ai. Shi a chyawm ai gaw anhte chye ai hku rai nga ai, yawng chye ai. Namhpak ga dai up hkang ai labau ni hta tsun hkai wa jang, ndai kun dinghku, labang ni a kun dinghku, nan dai anhte kanu kawoi, Sarama kaba Lazum Hkawn Lum a lam anhte n lawm yang n mai na rai nga. E, ndai zawn re di jang, dai rai majaw gaw, ngai ndai kaw e du ai ten hta, shi hte hkrum shaga dat ai ten hta, tsun dat ai ten hta, mahkra shi chye taw nga. Shi ndai namhpak ga zaubung, namhpak ga zaubung ga ngu na ndai tsun ai i shakau pa nga ma nga ai hku rai nga. Ndai kaw gaw, shi a shanhte galaw hpun hpai wa ai lam ni dai tsun dan rai di jang na, dai ni, buga hpung, nawku hpung ni hta mung, galaw gun hpai shakut shaja wa ai lam ni nga ai hku re ngu na, dai ni tsun dan mayu hku re. Ya hte sha, anhte ndai bai yu ai ten hta e, anhte a kanu kawoi a lam hpe e jawm tsun ai ten hta, kasha ni, kanam ni, kasha ni yawng hpe e, ya hte laban jahpawt hta e, jawm tsun shangun ai ten hta e, hpa baw kanu kamoi hpe hpa baw mu mada ai, tsun mayu ai lam tsun u ngu ai ten hta, ga hkaw lahkawng hpe e ngai ginchyum lu ai hku re. Dai gaw hpa baw ta nga jang gaw, the unity hte the management e rai. Kanu gaw, anhte a kanu kawoi gaw, shi jawng sara ma re, shi a ningrum ningtau gaw namhpak ga kaw na woi awn ai, hpran hpreng ai magam bungli kaw na du salang ni rai nga ai hte maren, shi nan mu dai kaw hpang kaw na madi shadaw ai lam hpe e dai tsun wa ai. Kasha ni hpe e tsun ai, salang labang David Tulum tsun ai, shi hpe tsun ai, nang ndai kachyi sha law re bungli hpe nang n chye hpran hprang jang gaw, kaba nga ai magam bungli hpe gara hku hpran hprang na ni? Ndai ga gaw, kashu kasha ni hpe gaw de sharawt ai ga ni rai nga ai. Dai ni ndai lam hpe yu ten hta, anhte kanu kawoi gaw shi hpran hpreng ai lam, kasha marai shi hpe e gaida da nna, bau wa ai, yu wa ai, Karai Kasang a chyeju hpe mung hkam la let, shi kaw nan mung atsam rawng ai lam hpe, dai ni anhte mu lu ai hku re, ngu lam hpe tsun mayu hku re. Dai hta e langai gaw, hpa baw ta nga, unity ngu ai ndai myit hkrum mangrum lam hpe e shi tsun ai. Salang Robert, salang Yola ni, shanhte ndai tsun ai ten hta, myit hkrum mangrum ai, kanu nga ai ten hta pyi grai myit hkrum mangrum ai lam nga ai, tsawra hkat ai, kanu n nga mat wa ai ten hta, grau na myit hkrum mangrum lam rai ra ai. Ndai gaw hpa baw ta nga, kanu hpe myit dum ai lam hta, dai ni anhte galaw ra ai lam rai nga ai, ngu hpe e tsun dan mayu hku re. Anhte a kanu kawoi gaw jawng sara ma rai nga ai hte maren, masha hpe shalat shapan ai, sharin achyin ya ai kanu kawoi rai nga ai hte maren, Karai Kasang kashu kasha ni Karai Kasang a man e, shinggyim masha ni a man e, myi man pa lu na matu, sharin achyin ya ai gaida num langai rai nga ai re. Dai ni anhte dai re majaw mung, dai ni anhte shi a labau ni hpe mu na rai tina, shi hpe e tsawra hkungga ai hte rai tina, anhte du sa ai ni rai nga ga ai law. Ndai lam gaw, ya dai ni anhte a kanu kawoi hti ngam tawn da ai kashu kasha ni hte rau anhte ya ndai du sa nga ai makyin jinghku jingyu hpung masha jimban yawng ma, nanhte hte rau rai di jang na, anhte mung yawn hkyen ai lam, shalan shabran ai lam hpe jawm hkam la na matu du sa ni rai nga ai, ngu nna tsun mayu hku re. Dai ni anhte matut na anhte bai yu ga nga yang, 1 Korinhtu daw kaba 1, daw kaji 3 hta mu lu ai mungga hpe hti na nngai. 1 Korinhtu daw kaba 1, daw kaji 3, anhte a Wa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Ndai gaw shalan shabran ai ga rai nga, comfort nga ndai. Ndai gaw, Jinghpaw hku gaw ngwipyaw ai nga, ndai gaw English ga gaw comfort nga rai nga, comfort. Myen ga hku na gaw နှစ်သိမ့်ခြင်း ngu ai. ndai chyeju hpe e tsun ai hku rai sai. Dai re majaw gaw, ya dai ni anhte shinggyim masha ngu ai hta, anhte yawn hkyen ai sak hkrung lam hta n yawn ga ai masha n nga na re. Kabu ga ai masha law law mung nga, n yawn ga ai masha mung n nga na re. Yawn ai ten hta anhte hkam sha chye ai, kabu ai ten hta hkam sha chye ai, ndai nan anhte hta e chyeju langai rai nga ai hku re. Ya nkau mi n hkam sha chye ai nga, nye kanu kawa, nye makyin jinghku jingyu ni, hpa baw mi rai timung, n nga ma rai timung, ngai gaw n hkam sha ai, nga baw tsun chye ai ni nga ai. Rai timung, kaja nanhte ten hta e, aten ladaw loi na wa ai ten hta, grau nna dum wa ai lam ni nga ai hku re. Rai yang she ya dai ni, anhte ndai mungga ni hta tsun da ai hte maren, yu ai ten hta gaw, Karai Kasang gaw anhte mahkra hpe e shalan shabran ya, lam mahkra hpe e shalan shabran ya gaw, Karai Kasang rai nga ai. The God of all comfort. Dai ni anhte shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu ai rai nga ai. Dai re majaw gaw, ndai Shakawn Kungdawn 23, Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 1 kaw na 6 hpe e hti dat ai ten hta, ndai mungga hpe hti dat ai ten hta, Karai Kasang gaw anhte a Kawa hku nna shi a tsawra myit hte anhte yawng hpe e shalan shabran ai, comfort, nithing chin ngu ai lam hpe e, anhte hpe e jaw ya nga ai hpe dai mungga hta mu lu na hku rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni yawng a ntsa e, shi a ndai mercy ngu ai tsawra myit hpe e, anhte ntsa e tawn da ai, nga nga ai ngu lam hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Dai re majaw gaw, shi gaw hpa baw ta nga yang, anhte yawng hpe e shalan shabran ai lam hpe jaw ya lu ai, jaw mayu ai. Myit hta, Karai Kasang shi myit masin hta nan ndai rai nga, shinggyim masha ni n ji n mu hkrum hkra na hpe chyi mi mu n ra ai Karai Kasang rai nga majaw, shi gaw ndai anhte hpe shalan shabran ai chyeju hpe e jaw ya ai hku rai nga ai. Dai re majaw gaw, ndai shalan shabran ai comfort ngu ai ga gaw, ndai gaw, ndai Latin ga kaw na yu wa ai lam rai nga ai. Ndai gaw hpa baw ta nga, Latin ga kaw na yu wa, brave together nga i le. Arau sha, brave nga gwi ai. Arau sha, anhte ndai hpe hkam arau di shang na ngu hpe lachyum rai nga ai hku re. Dai re majaw gaw, ndai comfort ngu ai, shalan shabran ai ngu ai gaw, dai shalan shabran ai wa gaw, shalan shabran hkam ai wa hte arau rai nga ai ngu lam hpe e, ndai tsun ai hku re. Ya dai ni anhte ndai gaw, tsawra ai, yawn hkyen hkrum hkra nga ai kanu hku dum nta masha ni hte arau nga ai lam, ndai mung anhte gaw comfort hpe e anhte di ai. Nkau mi mu tsun ai, anhte gaw, ndai nithing chin comfort ngu ai hpe anhte n jaw ya lu ai, n chye tsun ai, hpa n ra, makau kaw wa nga ya ai, dung ya ai, dai kaw mu ai nan gaw comfort hpe hkam la lu ai hku re ngu lam hpe mu lu ai hku re. Dai re majaw gaw, ndai Latin ga kaw na gaw ya ndai ma, brave together ngu na ndai lachyum rai nga ai hku re. Rai sa, dai re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, shi gaw dai ni shi tsun dan ai lam hta ndai Yawhan laika daw kaba 14, 16, daw kaba 16, 7 hta e mu lu ai hta, dai ni ndai shalan shabran ai lam hpe e, shi Madu Yesu Hkristu bai tsun dan da gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hte rau rai na, Chyoi pra ai Wenyi, Madu Yesu Hkristu shi mungkan ga kaw na, wo sumsing mungdan de bai lung wa ai ten hta e, Chyoi pra ai Wenyi yu tum yu hkrat na nga, ndai Chyoi pra Wenyi mu anhte hte arau rai di shang na, shalan shabran ai, anhte hte arau nga ai ngu gaw, shalan shabran ai lam rai nga ai, ngu lam hpe e mu lu ai hku re. Dai re majaw gaw, ya dai ni ndai mungga ni hpe e bai yu dat ai ten hta e gaw, hpa baw ta nga, Karai Kasang gaw da, anhte yawng hta e shalan shabran ai chyeju ra nga ai lam hpe atsawm sha chye ai hku re. Anhte kalang lang e, Karai Kasang ngai hpe gaw n chye sam n hten, ngu na dai di shang na. Rai timung, Karai Kasang gaw atsawm sha chye nga ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai hku re. Anhte a asak hkrung lam hta e, myit sha tsun ai, anhte yawn hkyen ai lam, myit daw myit hten na lam, bai na i, asak hkrung lam a magam bungli ni, kanbau bungli ni hpe galaw gun hpai ai ten hta, anhte ni gaw ru ai yak ai jam jau ai lam ni amyu myu anhte hkrum hkra ai ni rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang a ndai tsawra myit hte Karai Kasang hte hku hkau chyap ai hku nna, anhte Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam la ai hte rai tinang, ndai shalan shabran ai lam hpe anhte hkam la lu ai ni rai nga ga ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang gaw anhte hta ra nga ai, byin nga ai lam mahkra hpe chye majaw, shi a tsawra myit hpe anhte hpe jaw ya ai. Shi nan mung bai anhte hte a baw da nga, rau ni htep ai ngu hta, ni htep ai hku na nga, anhte shi kaw kyu hpyi ai, ga shaga ai, tsun dan ai lam ndai hte shalan shabran ai lam hpe hkam la lu ai hku re. Bai na anhte a ndai sak hkrun lam ting hta e sum mat wa ai, htum mat wa ai baw zawn re ni, anhte law law ma anhte a sak hkrung lam hta e anhte hkrum ga na rai nga ai hku re. Ndai zawn re hkrum ga ai ten hta e, Karai Kasang hkye la Madu Yesu Hkristu gaw anhte ni hpe hkye mawai la nna, ndai shalan shabran ai chyeju hpe jaw ya ai, ngu lam hpe, ndai shinggyim masha shagu hpe, kamsham ai masha shagu hpe, ndai gaw ngang kang ai hku na jaw tawn da ya. Anhte kamsham ai ni matu gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e, i hkye mawai la, daw hten ai sum mat wa ai law law nga ai kaw na, anhte hpe e shalan shabran ya ai, ngu lam hpe e, dai ni anhte hpe e tsun nga ai lam, anhte mu lu ai hku re. Rai majaw gaw, ndai Shakawn Kungdawn 23 hta, si ai hkaraw hta hkawm sa ai ten hta mung, anhte hkrit tsang na lam n nga ai. Shi a daw hkrawng hte sumdoi gaw anhte hpe e shalan shabran ai lam hte hkye mawai la ai lam hpe jaw ya ai, ngu na mungga hta anhte mu lu ai hku rai nga ai. Ndai lam ni gaw dai ni anhte hpe shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu na matu dai ni jaw ya ai lam re. Madu Yesu Hkristu gaw shi nan mung shinggyim masha rai nga ai hte maren, shinggyim masha hkumhkrang hpe dagraw la ai rai majaw gaw, shi hta e shinggyim masha zawn rai tinang, i yawn hkyen ai lam hpe shi byin ai. Lazaru wa si mat wa ai, n nga mat wa ai ten hta, dai na ai ten hta, shi hkrap ai rai nga ai. Ya anhte dai ni anhte a kanu kawa hpe, anhte ndai zawn re mung hkrum ai ten hta, anhte ma e na ai ten hta e myit ri si hkrat ai, hkam sha ai lam ni ndai byin ai gaw, shalan shabran ai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, Yesu shi myit ri si hkrat ai ten hta, Lazaru a kahpu kanau ni ndai shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu ai hku re. Rai majaw gaw, shanhte hpe e n-gun atsam ningnan lu la ai lam rai nga ai hku re. Rai majaw gaw, si ai ngu ai lam gaw, anhte a shawng kaw e nga nga ai. Anhte lani mi anhte hkrum na re, hkrum kaba na rai nga ga ai. Ndai matu mung anhte hkyen lajang ra ai lam rai nga ai hku re. Ndai zawn re hkyen lajang ai lam hta gaw hpa baw ta nga jang gaw, anhte i wam dam ai kamsham ai lam n re ai sha, ngang kang ai kamsham lam, account the faith, ngu na i, ung ang ai kamsham lam n re ai sha, n ung ang ai sha i, dai zawn re kamsham ai myit, ndai gaw grai ahkyak ai ngu lam hpe anhte mu lu ai hku re. Dai rai majaw gaw, ndai si du gaw myit tsun ai, si ai lam anhte a shawng kaw nga ai rai majaw gaw, anhte hkrum na sha re, lani mi n si ai masha ngu gaw n nga, yawng si na re, timung, si ai a beyond the death, si ai a wora hkram de gaw, anhte kamsham ai hte n kamsham ai ni a matu gaw, ndai gaw shai ai lam anhte mu lu na hku re. Anhte hpe e hkrung ai asak hpe jaw ya lu ai lam ni, anhte hpe hkye mawai ai, anhte a sumsing mungdan kaw anhte a matu shara hkyen lajang ai ngu ndai lam ni gaw, anhte a matu ndai shalan shabran ai lam hpe jaw ya ai lam rai nga ai hku re. Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi sumsing mungdan de lung wa ai dan hta, ngai nanhte a matu agawk ni naw wa hkyen lajang na re nga, dai hte rai nna, dai ni anhte kanu kawa ai shi dai sumsing mungdan kaw Karai Kasang hkyen lajang tawn da ai, ndai gawk nga shara kaw e nga nga na rai nga ai hku re. Dai rai majaw gaw, ndai Dawi hkawhkam wa gaw Uria jan hte shi lu ai kasha n nga mat wa ai dan hta e shi grai machyi dan hta yawn hkyen ai, wora byin ai, di n nga mat wa ai dan hta kalang ta bu hpun palawng galai na, nawku htingnu de sa, Karai Kasang kaw sit shang ai. Dai dan hta shi hpa baw tsun ai ni nga, shi hpe e tsun ai ni grai nga jang e, shi dai tsun ai, ama gaw ngai hpang de bai n wa sai, ngai madaw she ama nga ai de wa ra na rai nga. Dai ni anhte a kanu kawoi, ya ndai gaw anhte mung nga, anhte a kanu kawoi ndai mungkan ga de bai n sa paw sai, bai n sa shangai sai. Tim, anhte a kanu kawoi shi du nga ai, Karai Kasang kaw yup pyaw mat wa, Karai Kasang hkyen lajang da ai shara de, anhte yawng dai kashu kasha ni hte anhte yawng gaw dai de wa ra na, sa ra na ni rai nga ai, ngu lam hpe e, dai ni mungga hta mu lu ai hku re. Ndai lam gaw anhte kamsham ai ni yawng a matu shalan shabran ai lam rai nga ai hku re. Ya anhte kanu kawoi hpe e yu ai dan hta e, n nga mat wa na aten du hkra, kashu kasha ni hte telephone ga shaga ai, ngu hpe nga lu ai, chye lu ai. Shi dai kaw mahkra e tsun ra, hkrum shaga ra di shang na, shi a baw ta nga, asan angwi sha rai di shang na, shi yup pyaw mat wa ai lam rai nga ai. Shinggyim masha ni a ndai nsa hti mat wa na ten hta e, masha gaw hpa baw ta nga myit ung ang ai lam ni law law byin ai. Dai gaw anhte ma kren mu ga ai. Hpa rai na ta nga, masha gaw si wa na sai nga ten hta e, myit mu myit hkut n nga jang hte, myit gang dun gang jen byin ai hku rai nga ai. Arung arai a matu kun, kashu kasha ni a matu kun, hpa baw lama ma a matu myit dun myit gang ai lam byin na re. Kalang lang nsa hti wa hkyen ai ten hta, kashu kasha ni aking marawn na hkrap ai hte, ashun ai hte rai jang, shi pru mat wa na matu, n gwi n byin taw nga, myit gang dun gang jen ai. Dai rai majaw gaw, ngai gaw, o, lashu buga kaw e, dai byin ai ten hta, dai kashu kasha ni jahkring bai shaga la nna, anu awa hpe Karai Kasang de e lam matsun madun ra ai. Dai hku rai jang, shi a wenyi Karai Kasang kaw wa na hta, o, myit gang dun gang jen byin ai re majaw, dai rai nga ai, ngu nna dai tsun. Hkring a i dai. Rai tinang, san sha rai tinang, yup pyaw mat. Ya dai ni anhte kanu kawoi shi, hpa kaga wora de n ra n gaw, shi na myen ga hkun nga jang gaw, ယုံကြည်ခြင်း၊ ကယ်တင်ခြင်း၊ ယုံကြည်စိတ်ချရမှု အပြည့်အဝရှိတယ် ngu lam hpe, dai ni anhte mu lu re. Dai rai majaw, shi matu anhte n tsang ra ai, shi nan mung kashu kasha ni hpe tsun ra ai, htet ra ai, de ra de na, tsun ga nga, စိတ်ချလက်ချ ngu ai nga rai sai re. စိတ်ချလက်ချ byin na matu gaw, ya kasha ni gaw mahkra yawng seng rai sai, ya kashu pang ni hta e, anhte ndai hkrak rai di na, anhte naw ndai kanu kawoi a စိတ်ချရမှု hpe anhte grau teja hkra anhte i, anhte galaw ra nga ga ai, ngu lam hpe tsun mayu re. Bai na Karai Kasang gaw da, anhte hpe e ndai shi hpa baw ta nga yang gaw, ndai shalan shabran ai chyeju hkam la lu na matu mung shi matsun marai lam ni madun ai lam nga ai, ngu lam hpe e, anhte mu lu ai re. Dai hta e, mungga langai hti mayu hku re. Roma laika daw kaba 6, daw kaji 23 hpe hti na nngai. Kaning rai nme law, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw anhte a matu Hkristu Yesu hta e htani htana asak rai nga ai. I, ndai gaw e, yubak a shabrai gaw si mat wa ai nga i, ndai သေခြင်းရဲ့၊ အပြစ်ရဲ့အဖိုးအခဟာ သေခြင်း nga rai di na i, the wage of the sin is dead, nga i, ndai rai nga ai. Rai timung, si ai a shabrai gaw, ndai yubak a shabrai gaw si ai ngu na rai tim, anhte hpe timung na Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe e htani htana asak jaw ya ai. Ndai gaw htani htana asak jaw ya rai majaw, dai ni anhte shi hpe kamsham ai ni, kamsham jang gaw, nang ndai shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu na, dai ni mi Madu Yesu Hkristu hte anhte rau rai di na, hkrum tsup na rai nga ai. Htani htana lu la lu na matu gaw, hpa baw rai ta nga yang gaw, Madu Yesu Hkristu hta e anhte kamsham ai ngu ai ndai hpe hkam la lu ai wa gaw, ndai gaw, anhte i shalan shabran ai lam hpe hkam la lu na sha rai nga ai, ngu na anhte mungga hta mu lu ai hku rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte yawng chye ai shinggyim masha hkumhkrang hpe dagraw ai, la ai, shi rai majaw gaw, shi hta e yubak mara n kap ai, bai na shi hta e i ateng apang anhte ya bu hpun palawng zawn re kaw e, i kap ai ateng apang zawn re, dai zawn re mung n byin ai, English ga gaw ndai hpe e, stainless nga baw i, ndai asung ahtin nga baw i, ndai n nga. Bai na ndai spotless ngu na asung akwet ni i, dai baw zawn re ni chyi mi mung n nga. Ngu mayu gaw, mara chyi pa n kap ai Yesu rai nga ai. Shi gaw Karai Kasang a kasha rai nga majaw re ngu na anhte dai ni mu lu ai hku re. Rai majaw gaw, dai ni Karai Kasang hte anhte hpe tsan gang shangun mat wa ai gaw, mara ngu ai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, dai mara hpe e, anhte hpe e i, raw dat kau ya na, seng yang kau ya na matu, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa e shi a chyoi pra ai asai hte kashin kamun nna, anhte hpe hkye la sai rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai lam gaw Yesu Hkristu a sakhkrun lam galaw mat wa ai magam bungli gaw, anhte ni hpe Karai Kasang maga de du wa lu na matu mahkrun lam hpe madun ai lam rai nga ai, ngu na ndai matsun madun ai lam langai rai nga ai hku re. Bai na, Madu Yesu Hkristu gaw shi si hkam nna si du hpe awng dang ai, ngu na anhte mu lu ai. Si du hpe awng dang nna anhte hpe hkye moi la ai, ngu lam hpe anhte mungga hta e hkrak rai tina, anhte mu lu ai. Hebre laika daw kaba 2 daw kaji 14, 15 hta hti yu yang, Madu Yesu Hkristu gaw si du hpe awng dang nna anhte hpe hkye la ai, ngu, ndai hpe e anhte i kamsham ai, kamhpa ai, ndai lam hku Yesu Hkristu lam hku sha n rai yang gaw, Kawa Karai Kasang kaw anhte du na lam n nga ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai hku rai nga ai. Rai majaw gaw, langai anhte bai yu ai ten hta e, anhte asak hkrun lam hta e, grau nna myen ga hku na tsun ga nga yang gaw, ndai စိတ်ချရမှု nga i, anhte myit hkut, myit mu myit hkut rai de shang na byin tai lu na matu, ndai ma anhte hta e ra ai hku re. Yoba laika daw kaba 14, daw kaji 14 hpe e hti na nngai. Yoba laika daw kaba 14, daw kaji 14. Masha gaw si wa si yang, bai hkrung rawt lu na kun? Dai rai yang, ngai galai mat ai aten du hkra, ngai hpyen gasat ang ai nhtoi tup ala nga na nngai. Ndai kaw e, i masha gaw si mat wa jang bai hkrung rawt na ni, ngu na ndai ga san hpe e, anhte yawng gaw ung ang ai, kamsham ai ni mung anhte ung ang ai hku rai nga ai. Ti gaw rai na ni e, nga i, shinggyim masha kaga Hkristan n re ni mung hpa baw da nga, shi masha gaw si mat wa ai kaw na bai hkrung rawt na ngu gaw mahpyit nai bu ngu na ndai tsun na rai nga ai. Kaja nan yu ai ten hta e, anhte hta e byin ai, 3 ning 3 tsa kaw na ndai sara langai ma, si mat sai ngu na dai shadu tawn da, di tawn da kaw na hkrung wa, ndai baw zawn re ni, anhte mu lu ai lam nga ai hku re. Rai majaw gaw, ya ndai kaw e, hpa baw da nga, dai ni ndai ga san gaw, si mat wa sai masha gaw bai hkrung wa ngu gaw rai nga ni ngu, ndai ga san gaw moi, Madu Yesu Hkristu hpe wudang ntsa e jen hkam ai ten hta e san ai ga san, ya dai ni du hkra naw san nga ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, nang nan hku na mung ndai lam hpe e, myit yu nga ni? Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun a ni nga yang, Yawhan laika daw kaba, Yawhan laika daw kaba 11, daw kaji 25 hta hpa baw tsun da ni nga yang, bai Yesu gaw, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga ai, nga na ndai tsun ai. Bai na, Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 19 kaw e, loi hkring mi rai jang, nanhte ngai hpe n mu dat na ra ai. Ngai ahkrung nga ai majaw, nanhte ahkrung nga na re, nga na, ndai gaw Madu Yesu Hkristu anhte hpe e dai ni i, စိတ်ချရမှု ngu i, mung myit hkut hkam la lu na matu ndai tsun ai lam rai nga re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte a man hta e, ya sumla hta e mu nga ai, anhte a kanu kawoi gaw, shi gaw makamsham hte hkrak rai timung na, kamsham ai hte rai timung na, Karai Kasang kaw yup pyaw mat wa sai rai nga ai. Ya dai ni, anhte hti ngam tawn da shi a kashu kasha ni, anhte langai hkrai hkaw nna mung, ndai Madu Yesu Hkristu a ndai hkye mawai la ai lam, si du hpe awng dang na, si ai kaw na anhte hpe bai hkrung rawt wa shangun ai lam ni hpe, dai ni anhte bai myit dum chyeju shakawn let rai timung na, dai ni mi anhte a kanu kawoi hte bai hkrum lu na nhtoi hta, hkrum lu na matu makam masham hta shangang shakang let, anhte a kanu kawoi masun maroi da ai ga ni hpe hkan nang hkan sa shadik shatup let, tsawra myit hte, kut dinghku dum nta masha ni, kashu kasha ni, tsawra myit hte rawt jat galu kaba sa wa mu ga, ngu nna, dai ni ndai ram mi hte rai tinang mungga garan jan dat nngai law, anhte jahkring kyu hpyi ga. Karai Kasang e, Karai Kasang jaw ya ai ahkying aten a matu kabu chyeju dum ai, dai ni anhte a kanu kawoi, Sarama kaba Lazum Hkawn Lum, asak 77 ning Madu hta yup pyaw mat wa sai, dai ni shi a hti ngam tawn da ai kashu kasha kanam ni hku nna, ya ndai Japan mungdan kaw e KCBC buga hpung hta myit dum kyu hpyi hpawng hpe galaw nga ga ai. Karai Kasang e, yawn hkyen hkrum hkra nga ai kun dinghku ntsa Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju tawn da ya rit, makam masham hpe shangang shakang ya rit, du sa shalan shabran nga ai ni yawng a ntsa mung chyeju tawn da ya rit, matut na ndai kun dinghku dum nta masha ni, kanu kawoi, ra sharawng ai, kahkyin gumdin ai hte matut nna rawt jat galu kaba sa wa ai, mungga hta tsap sa wa lu na matu, Karai Kasang Laksan, shanbran, shalan shabran, mahkawn hku na e, ndai ramma ni ngu bang da ai ni, shanhte n jin mat ai ngu hpe chye lu hku re, ya, ndai ten hta e, ramma ni yawng a malai hku nna e, magawng lanan kaw nna e, ndai myit dum kyu hpyi hpawng lamang hta e, shalan shabran laksan mahkawn hku nna, shanglawm lu hku re. Mungkan yawng hta grau, nu a tsaw myit dam lata, galai shai ai lam n nga, nu a tsaw myit dam grin nga, ngai hpe bau mat ga, nu a tsaw myit tsun ndai, pyaw mawn ai nu nsen, myit rap dup hta tsaw myit sha grau dik nga, galai shai ai lam n nga, nu a tsaw myit dang hkring nga, simsa nu shingni, mungkan ga hta ga n nga, sumdang nu tsaw myit, myit ra htum htam lam nu, tsawra ai nu. Mungkan yawng hta grau, nu a tsaw myit dam lada, galai shai ai lam n nga, nu a tsaw myit dinghpring nga, ngai hpe bau mat ga, nu a tsaw myit tsun ndai, pyaw ngawn ai nu nsen, myit ra htum htam lam nu, tsawra ai nu. Mungkan ntsa hta, nu tsaw myit sha grau dik nga, galai shai ai lam n nga, nu a tsaw myit dinghpring nga, simsa nu shingni, mungkan ga hta laga n nga, sumdang nu tsaw myit, myit ra htum htam lam nu, tsawra ai nu. Dai ya ndai ten hta gaw, ndai chyeju dum ga hku na e, dum ga masha ni kaw nna e, ndai a kasha, Sarama Zun Hkawn Num a kasha rai nga ai, Salang Labang David Dulum kaw nna e, Dai ni, anhte a tsawra ai chyeju madu Jinghkai nu n nga mat ai, bat ni hpring ai nhtoi rai nga ai. Akajawng akaja n nga mat ai nga rai timung, an nau ni a myit hta gaw, myit anhte a hpung sara wa mungga jaw nga ai, myit hkut myit jin da saga ai re ai. Lai wa sai hkying ten kaw na, n hte tsun shaga bawngban ra ai lam, n kaw na hkaja ra ai lam ni hpe, law law wa hkam la lu wa sai re majaw gaw, ni myit dik ai hku re ai. Ngu na, ndai zawn dai ni, n hpe myit dum ai, chyeju shakawn ai, akyu hpyi hpawng lamang hta sa du dum lawm ya nga ai, nu wa hpunau ni, makyin jinghku ni, manau manang ni, hpung sha yawng hkra hpe chyeju dum ai. Grau nna mung, mungga hte shalan shabran n-gun jaw ya nga ai, akyu hpyi ya nga ai, hpung woi hpung up hpung sara kaba ni hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re ai. Dai ni nsa du dum lawm timung, sumsam kaw na akyu hpyi myit dum ya nga ai ni hte, message jaw ya nga ai, manau manang ni law law nga ai, jinghku jingyu ni law law nga ai yawng hkra hpe, grai chyeju dum ai. Grau nna gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re ai. An nau ni yawng hkyen ai, hkrum hkra nga ai rai timung, nu wa hpunau ni yawng, sa du dung, n-gun jaw, akyu hpyi yawng, shalum lawm ai majaw, kabu ga ai law. Dai ni grau nna mung, ndai nnu hpe chyeju shakawn ai hpawng lamang ni hta, ra ai, ngai madu masha hkyen lajang lawm ai ni, hku kanau ni, madi shadaw lawm nga ai hku kanau ni, nna nu grai ra ai nampan hpraw hte mawn sumli shakya da ya ai kanau kana ni, mahkawn hku na shang lawm ya nga ai, nu a kashu hte ramma hku kanau ni, ngu nna ndai sai bup hpe ga lajang ya, madi shadaw ya ai hkau hku kanau manaw manang ni, program hpe hkyen lajang ya nga ai manaw manang hpung sha ni, ndai nawku hpawng kaw sa du dum n-gun jaw ya ai nu wa hpunau ni hpe grai chyeju dum ai lam, yawng hku nna, yawng a malai ngai hku na tsun yu hku re ai. Matut na anau ni hta, wa, nu ngu ai mungkan ntsa hta na kanu kawa gaw n nga mat sai hku re ai. Wa ngu shaga na Karai Kasang gaw naw nga ai ngu hpe hkam la lu nga ga ai. Dai ni nu wa ni, hpu shawng hpu ba ni hpe n-gun hpyi mayu gaw, anau ni kanu kawa, nu wa, shaga na masha nga ai rai timung, hpu shawng hpu ba nu wa ni, anau ni kun dum hpe, matut na kanu kawa tai ya nga mi, ra ai lam gaw anhte hpe sharin shaga rit, lam madun ya nga rit, anhte kanu kawa tai ya mi, ngu nna n-gun hpyi ga saw mayu ai gaw, mana dana de nu hpe myit dum ai hte, chyeju shakawn ai hte, anhte dum da masha ni hku na hkyen lajang da ai madu masha hpe mung, hkrup hkrup hkra sha lam na, anau ni hpe naw shalum ya nga mi. Dai ngut ai hpang she anhte hka ra ga. Dai ni du sa wa ai nu wa hpunau yawng hpe grai chyeju dum ai, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai, chyeju kaba sai. Ramma masum hpung lama, myit dum, tsabyi pawng lama hpe, hpang sum hpung byin dat lu na matu, mahkawn hkying hkum 291, anhte program laika lang kaw sha hte kyep shakap nga ai re, Karai Kasang hpe hkau sin na. その一人子をお与えになったほどに世を愛された。一人子を信じる者が一人も滅びないで永遠の命を得るためである。神が御子を世に遣わされたのは世を裁くためではなく、御子によって世が救われるためである。神様、あなたが愛してやまないサラマ・ラズム・コンルンさんが77歳という年で、神様、あなたの御許に帰りました。あなたが命の息を吹き込んでくださり、そして神様、あなたから愛され、そして多くの人々から愛されたサラマ・ラズム・コンルンさんが、この12月7日にあなたの御許に帰りました。しかし神様、あなたは私たちのもとに御子一人子イエス・キリストを与えてくださり、この者を信じる者には永遠の命が与えられていますことを心より感謝いたします。神様、一時の別れは、私たちはとても寂しく、辛く、悲しく、今目を閉じればお母さんの思い出がたくさん思い浮かぶことでしょう。しかし神様、あなたはその涙をそのままにしてはおかず、その涙を拭ってくださり、私たちには復活の命、また永遠の命が与えられていますことを心より感謝いたします。日本に住んでいるロバートさん家族、デイビッドさん家族、またヨーラーさん、神様、今悲しみの中にあることと思います。しかし神様、このKCPCのメンバーがどうぞこの家族たちを励まし、慰め、そして共に支えて歩んでいくことができますように。ミャンマーに住んでおられる家族や親戚たちの上にも、神様は同じようにあなたの慰め、励まし、助けが豊かにありますように導いてください。神様、あなたは泣く者と共に泣き、笑う者と共に笑いなさいと私たちクリスチャンに教えてくださいました。今、悲しみの中にある者と共に、どうぞ私たちは悲しみを分け合うことができますように。しかし、それが必ず悲しみだけには終わらず、必ず笑顔が待っていることを私たちは伝えていくことができますように導いてください。今、神様、この場所に集められた一人一人は、共に祈り、そして共に支えていますことを心より感謝いたします。どうぞ神様、このクリスマスの時期、イエス・キリストが私たちのところに来てくださったように、今、悲しみの中にある家族の上に、あなたが共にいてくださいますように。願わくは、主イエス・キリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の親しい交わりが、今ここに集まっているすべての者たちの上に、今から後限りなく豊かにありますように。アーメン。